Abahingi nibagira ngu fakitore egi n'obu eraabe emazire obwire buraingwa etakatandikire kukora, hati ebareetsire akamwenyo aha matima ahabw'okuba kwiha omwaka oguhweire batandikire kutunga akasente karungi okuruga omu bitookye. Omwaka ogu oguhweire aha barugire kukora yaatugambira ngu bakozire esente bagurize ebintu birikusirenzya wani biriyoni omu porodakiti za keeki, esaano, biscuits ezirikukorwa aha. Itwe nitushemererwa kureeba ngu fakitori egi eriho, nitusiima gavumenti, nitusiima purezidenti okureeba ngu bakesitaburishinga fakitori egi. Kandi fakitori neekora gye munonga kandi neeza kweyongyera kukora gye ahabw'okuba hati baatugira ngu ebya damegi nibiza kuhwaho, baatungire weyahawusi, batungire esente z'okukora ah'okuta ebitookye byona bakaguma nibabikozesa mpora mpora kuhitsya obu biraahwe. Omu bwire bw'omweru nk'omu kyanda, Twaba tugira ebitookye bisya oshanga byona biri eminekye tutaine h'okubita bitakugurwa. Kwonka hati aba BADC ninga shi eyabaire neyetwa PBD ebitookye byona bakabitwihaho babigura kandi batuha esente kandi nibashashura gye. Ekigombe kya Bumbiire Banana Cooperative Society Limited nikyo kisingire abandi boona omu kureeta ebitookye bingi omu fakitore egi kandi kyakuratwa aba Kazo Banana Cooperative Society reero aba Shuuku Banana Cooperative Society baakwata omwanya gwa kashatu. Turi haihi na fakitore ahakuba tihariho owaatuhaire sapurayi ngu yaaturema kusapurayinga. Ekyakabiri ninkorera omu magomborora omu magomborora ashatu, ninkorera Bumbiire, nyihayo sabukawunti eya Ibare hamwe na munisiparite. Ekindi twamobilizinga ba faamazi baingi kyandeetera kugira ngu baatuheereza sapurayi ahabw'okugira ba faamazi baingi in different sabukawuntizi tukabura kusapurayinga. Okurugiirira ahari mukuru wa fakitore egi Professor Florence Mulanga, fakitore egi ekatandika kukora omu butongore hamwe n'okushuubura ebintu ebi batwire nibakora omwaka oguhweire. To announce you that Bardic as a company made its first billion shillings, billion plus in the last financial year. Why this is significant is that Ab'ekigombe kya Equity Bank bashomiise abarikwebembera ebigombe oku baakubaasa kutunga sente eziraabahwere okuhinga ebitookye bikakanya. We look into your record, why are we doing this? We want to make sure that we bridge that gap of someone going home and you say if at all I had money I would have bought more matooke to go and supply. So we come in and uh, this product I'm talking about is called supplier financing. Fakitore y'ebitookye neekora ebintu omuri za biscuit, emigaati, obuhunga, cookies, amandaazi, chips hamwe n'ebindi bingi. Gashakwa Abraham Muganzi.